Александр Савельев вырӑс ячӗ. Халь хальхи вӑхӑтра чӑваш чӗлхипе чӑваш чӗлхине тӗпчекенсенчен чи лайӑх тӗпчекенсенчен пӗри тейӗпӗр ӗнтӗ. Вӑл чӑваш чӗлхин историйӗпе, кун-ҫулӗпе паллаштарать. Чӑнах та ӑна тимлӗн итлеме сӗнетӗп. Мӗншӗн тесен питӗ интереслӗ. Маншӑн питӗ интереслӗ. Нумай пӗлекен ҫын. Юлашки ик ҫул каялла пирӗн ҫавӑн пек хӑтлав, презентаци виҫӗ сехете тӑсӑлса кайрӗ. Кӑҫал мӗн чуль тӑсӑлать курӑпӑр-ха, анчах та ну мӗн, каларӑм, пурне те пуль каларӑм. Халь сана сӑмах паратӑп. Тавтапуҫ, Алпарух. Ыр кун, хавалҫӑсем. Чӑннипе каласассӑн, ман ӑслӑлӑх, наука темисене чӑвашла сӳтсе явма йывӑртарах пулать. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ача чухне чӑвашла пач та калаҫман. Студент пулса кӑна чӑваш чӗлхине вӗрене пуҫларӑм. Ҫавӑнпа та эпӗ паян пӗрремӗш хут чӑвашла доклад, доклад вулатӑп. Ҫавӑнпа та вӑл маншӑн та сирӗн те, сирӗншӗн те йывӑртарах пулма пултарать ӗнтӗ. Енчен те хӑш-пӗр чухне, хӑш-пӗр ҫӗртре эпӗ вырӑнлӑ сӑмахсене тупма пултараймастӑп, каҫарсамӑр мана. Вара паян, паянхи калаҫун тӗп теми чӑваш чӗлхин историйӗ, чӑваш чӗлхин кун-ҫулӗ. Эпӗ чӑваш чӗлхи ӑҫтан пулса кайни, хӑш-хӑш чӗлхесемпе ҫыхӑну тытни ҫинчен каласа парӑп. Чӑваш чӗлхин кун-ҫулӗ пирки каласассӑн пуринчен малтан ҫакна пӗлмелле. Чӑваш чӗлхи вӑл терек чӗлхи. Вӑл терек чӗлхисен ҫемйине кӗрет. Терек чӗлхисемпе калаҫакан халӑхсем Европӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ пайӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Еврази. Ҫурҫӗр Ҫӗпӗрте. Ҫурҫӗр Ҫӗпӗр. Северная Сибирь. Ҫӗпӗр. Ҫӗпӗр. Ҫурҫӗр Ҫӗпӗрте. Северная Сибирь. Ага. Кӑнтӑр Ҫӗпӗрте. Китайра. Вӑтам Азире. Иранта. Кавказра. Кӗҫӗн Азире. Малая Азия. Тата Кӑнтӑр тата Тухӑҫ Европӑра. Чӑнах та. Пӗтӗмӗшле илсен, терекле темиҫе теҫетке халӑх калаҫать. Вот сӑмахран, кунта кам кам пурӑнать? Саха. Аха. Кусем камсем? Кусем мӗнле халӑхсем? Шорсем, хакассем тата. Алтайцсем кунта. Тувин, ага, тувинсем тата тувин, тувинецсемпе ҫывӑх халӑх. Мӗнле? Ҫук, бурят вӗсем монголсем. Тувинецсен чи ҫывӑх халӑхӗ мӗнле? Ҫук, тофаларсем. Тофаларсем. Ҫапла ӗнтӗ. Вара кунта, сӑмахран, Томск облаҫӗ, Красноярск крайӗ, вӑл чулӑмсем пурӑнаҫҫӗ кунта. Эпӗ, эпӗ вӗсене кайса килтӗм. Ага, тӗпчеме, тӗпчеме. Ага, пӗр, пӗр тӑхӑр ҫул каялла. Тата Ҫӗпӗр тата Ҫӗпӗр тутарӗсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫӗпӗрте, паллах ӗнтӗ. Вара кусем мӗнле халӑхсем Китайра? Уйгурсем кунта, паллах ӗнтӗ. Кунта саларсем тата камсем? Yes, yes, yes. Сары уйгурсем. Сары уйгурсем. Сары уйгурсем. Ҫапла ӗнтӗ. Вӗсем Китайра Цинхай тата Ганьсу провинцийӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Вара тата темиҫе терек халӑхӗ Китайӑн Синьцзян автономи облаҫӗнче пурӑнать. Уйгурсем тата казахсем, Казахстан кӑна мар вӗсем пурӑнаҫҫӗ, Синьцзянтан та пурӑнаҫҫӗ. Вара темиҫе патшалӑхсем Вӑтам Азире, Кыргызстан, Казахстан, Узбекистан, Туркмения унта. Вара Иранта халачсем пурӑнаҫҫӗ. Иранӑн ҫурҫӗр пайӗнче пит нумай азербайджанецсем пурӑнаҫҫӗ. Малалла. Ҫук, ҫук, ҫук. Чӑваш чӗлхисӗр пуҫне мӗн пур терек чӗлхисем вӑл вӗсем пер ушкӑнне кӗреҫҫӗ. Эпир ӑна ахаль терек ушкӑнӗ тетпӗр. Ну, вырӑсла общетюркская, акӑлчанла, сӑмахран, common Turkic. Мӗншӗн тесессӗн кусем ку чӗлхесем вӗсем ахаль пек, вӗсем ӑнланмалла чӗлхесем. Чӑваш чӗлхи вара вӑл ахаль мар. Уйрӑмӑн тӑрать. Ыйтусем кайран? Ыйтусем кайран е Пурпӗрех мана. Пар. Саха халӑхӗсем те хӑйсен чӗлхине уйрӑмрах тӑрать тесе каланине курма пулать. Вӗсен чӗлхи те уйрӑмӑн тӑрать, анчах та чӑваш чӗлхин чӗлхипе танлаштармалла мар ҫак лару-тӑрӑва. Паллах, паллах ӗнтӗ чӑваш тата якут чӗлхи, чӗлхи, чӗлхисем вӗсем пит уйрӑмӑн тӑраҫҫӗ иккӗшӗ те. Анчах та малтанах чӑваш чӗлхи уйрӑлса кайнӑ. Теп йывӑҫ йывӑҫӗнчен. Кайран якут чӗлхи. Вара ку вара ахаль терек ушкӑнӗ. Тепӗр ушкӑнӗ вӑл пӑлхар ушкӑнӗ. Пӑлхарла калаҫакан йӑхсем вӑтам ӗмӗрсенче Кӑнтӑр тата Тухӑҫ Европӑра пурӑннӑ. Чӑваш чӗлхи вӑл реликт, реликт чӗлхе. Язык реликт. Вӑл пӑлхар ушкӑнне кӗрекен пӗртен-пӗр чӗрӗ чӗлхе. Ага. Юрать. Мӗн пур, мӗн пур терек чӗлхе, чӗлхесем вӗсем пӗр тымартан пулса каяҫҫӗ. Пӗр кӑк чӗлхе, чӗлхе, чӗлхерен. Эпир ӑна кӑк терек чӗлхи тетпӗр. Пирӗн ӑрӑ ҫак кӑк, кӑк терек чӗлхипе, чӗлхипе калаҫнӑ халӑх вӑл кӑк терек халӑхӗ. Пирӗн ӑрӑччен пӗрремӗш пинҫуллӑхра кӑк терек халӑхӗ кон, Кӑнтӑр Ҫӗпӗрте, Тухӑҫ Монголире, вара Маньчжурире, ку Китайӑн автономи облаҫӗ, Китайӑн пайӗ, Маньчжури, пурӑннӑ вӗсем. А вара пирӗн ӑрӑччен пӗрремӗш ӗмӗрте Кӑктерик халӑхӗ саланса каять. Ҫапла, ну, орган распадаться. Угу. Угу. Ӗмӗрте. Пирӗн ӑрӑччен, ӑрӑччен. Вот ҫав вӑхӑтрах пирӗн ӑрӑччен пӗрремӗш ӗмӗрте китайсем ҫырнӑ ҫӑлкуҫсем тӑрӑх хунну хал, хунну халӑхӗ, хунусен патшалӑхӗ аргонат. Ҫук, ҫук, разрушается. Саланса каять ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вот хӑш-пӗр чӗлхеҫӗсем, историксем шутланӑ тӑрӑх, хуннусем тата кӑктерик халӑхӗ вӑл ну, пӗр халӑх ӗнтӗ. Ага, хуннусем вӗсем кӑктерик чӗлхипе усӑ курнӑ. Кӑктерик чӗлхипе калаҫнӑ. Китай ҫӑлкуҫӗсем тӑрӑх пирӗн ӑрӑччен алӑ утмӑш ҫулта хуннусенчен хӑш-пӗрисем Китая пӑхӑннӑ. Теприсем Монголирен анӑҫалла куҫнӑ. Анӑҫ, хӗвел анӑҫ. Ҫурҫӗр Ҫинцзян урлӑ. Ага. Кӑнтӑр Казахстана. Сырдарья шывӗн тӑрӑхне. Сырдарья. Угу. Вот эпир шутланӑ тӑрӑх анӑҫӑла куҫнӑ хуннусем ну, вӗсем кӑк пӑлхар чӗлхипе калаҫма пултарнӑ ӗнтӗ. Кӑк пӑлхар, пӑлхар. Малалла ӗнтӗ. А, брать. Юрать. Малалла. Темиҫе ӗмӗр хушши эпир пӑлхарла калаҫакан халӑхсем ҫинчен ним те итлеместпӗр. Илтместпӗр. Не имеем никакой информации про болгар. Угу. Вара пирӗн ӑрӑн пӗрремӗш пинҫулӑхӑн варринче пинҫулӑхӑн варринче Европӑра Европӑра темиҫе ҫӗнӗ патшалӑхсем пулса каяҫҫӗ. Ага, эпир вӗсене Хир империйӗ тесе, тесе калатпӑр. Хир империйӗсем. Паллах. Вот малалла. Угу. Вот пӗрремӗш Хир империйӗ, Европӑри Хир империйӗ вӑл гунсен империйӗ. Малалла. Ага. Гунсем Европӑна виҫсӗр ҫитмӗлмӗш ҫул ҫинче килеҫҫӗ. Вӗсем Хура тинӗс тӗрехӗнчи хирсенче алансемпе остготсене ҫӗнтерсе ну, в причерноморских степях. Рим ҫӗрӗсем еннелле пырса. Ҫула май ытти варвар халӑхӗсене пӑхӑнтараҫҫӗ. 390-мӗш ҫулсенче гунсем Карпат тӑвӗсем тӑрӑхне куҫаҫҫӗ. Кунтах гун йӑхӗсен пӗрлешӗвӗн чери тетпӗр эпир. Чери. Ну, Там сердце гунского, ну, объединения. Племенного союза, гунсен конфедерацийӗн, ара. Малалла. Пиллӗкмӗш ӗмӗрӗн варринче Атила патша вӑхӑтӗнче гунсен хир империйӗ Европӑн чи вӑйлӑ патшалӑхӗсен пӗри. Империя гуннов была одной из самых сильнейших империй Европы. Тватсер алӑ виҫҫӗмӗш ҫулта Атила вилет. Пӗр верси тӑрӑх ӑна арӑмӗ наркӑмӑш парса вӗлернӗ. И час-часах гунсен патшалӑхӗ япӑхланса, вӑйсӑрланса арканать. Малалла. Вот ҫавӑ темӑпа ҫыхӑннӑ темиҫе ыйту пур. Питӗ кӑткӑс ыйту вӑл Азири хунусемпе Европӑри гунсем мӗнле ҫыхӑннӑ вӗсем? Мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр археологсене вуласан, вот кунта Азири хунсем, хуннусем, кунта Европӑри гунсем. Хӑш-пӗр археологсене вуласан ним те ҫыхӑну та ҫук. Ним те ҫыхӑну та ҫук. Анчах та малалла тӗрӗс. Анчах та теприсене вуласан кун пек ҫыхӑну пулмаллах ӗнтӗ. Вот, сӑмахран, ку питӗ пиле палӑртуллӑ артефакт, гунсен материаллӑ культурӑн артефакчӗ. Вӑл гун хуранӗсем. Ага, вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ артефакт. Эпир вӗсене тупатпӑр вот аслӑ аслӑ хир тӑрӑхӗнче, Евразин аслӑ хир тӑрӑхӗнче. Вот Монголинчен пуҫласа Венгри ҫити. Угу. Вот, ну, вӑл кун пек паллӑ. Гунсен палли пек вӑл. Ҫавӑнпа. Малалла. Вара вот кун пек пропорци эпир тума пултаратпӑр. Енчен те вот пирӗн хунну пур, Азири хунну, Европӑри гунсем пур. Вара ку вӑл мӗнле калас, политика историйӗ. Угу. А ку вӑл чӗлхе историйӗ. Вот пирӗн гипотеза тӑрӑх хуннусем е сахалтан та ну, хуннусен пӗр пайӗ, Азири хуннусен пӗр пайӗ, кӑк терек чӗлхипе калаҫма пултарнӑ. Вара ку терес пулсассӑн гунсем е сахалтан Европӑри гунсен хӑш-пӗр ушкӑнӗсем Пӑлхар, пӑлхар терек диалекчӗсемпе калаҫнӑ ушкӑнсем пулман-и? Могут являться группами, которые разговаривали на Пӑлхарла. Пулман, ага, тесе ыйтма пултаратпӑр эпир. Малалла. Чӑнах та гунсен Пӑлхар ушкӑнне килекен диалекчӗпе калаҫни вӑл ӗлӗкрен сӳтсе явнӑ ыйту. Приск вӑл пиллӗкмӗш ӗмӗрте пурӑннӑ Византи дипломачӗ. Вӑл Приск ҫырнӑ тӑрӑх Аттила таврашӗнче икӗ чӗлхепе усӑ курнӑ. Аттила таврашӗнче вӑл при дворе Аттила. При дворе. Сӑмах кӗнекинче те пур ҫак таврашӗнче. Гот чӗлхипе тата гун чӗлхипе. Малалла. Вот гунсем хӑш-хӑш чӗлхесемпе калаҫни вӑл питӗ кӑткӑс ыйту. Ҫак чӗлхенчен е чӗлхесенчен юлнӑ сӑмахсем ҫуккипе пӗрех. Ага, вот виҫӗ ахаль сӑмах пур пирӗн. Ну, нормальный сӑмах. Пӗри вӑл страва. Вӑл ҫына пытарнӑ хыҫҫӑн ӗҫкӗ-ҫикӗ тӑваҫҫӗ. Ну, погребальная тризна теҫҫӗ. Погребальная тризна выросла вӑл. Тризна, тризна, тризна. Вот вӑл страва гун чӗлхипе. Иккӗмӗш сӑмах вӑл медос, вӑл пыллӑ сӑра. Максима, вот кӑрчама кун пек. Угу. Терес, терес калам, медовуха. Виҫҫӗмӗш сӑмах вара вӑл камус, вӑл вир сӑри. Камус. Просяное, просяное, просяное пиво. Ку сӑмахсем вӗсем терек мар. Вӗсем ҫак Европӑра сарӑлнӑ сӑмахсем, усӑ курнӑ сӑмахсем. Сӑмахран, страва вӑл славян сӑмахӗ. Как вариант ҫитер, ҫитерме. Ҫук, ҫук, вӑл паллӑ, паллӑ славян сӑмахӗ. Ну, медос вӑл герман чӗлхисенче, славян чӗлхисенче паллӑ сӑмах. Вара гунсен ячӗсем хушшинче герман ячӗсем пур. Аттила сӑмахран эпир ӑна гот, гот ячӗ тесе шутлатпӑр. Вара алан ячӗсем пур. Тата терек ячӗсем те пурах. Ну, сӑмахран, Аттила, Аттилӑн ашшӗ вӑл Мунзук ятлӑччӗ. Пер гипотеза тӑрӑх, вӑл Мунзук вӑл Мунчук е Бунчук терекле вӑл ҫар ялавӗ. Ну, выросла Бунчук. Воен, военное знамя, штандарт. Угу. Тата гун титулӗсем. Эпир тупапӑр вӗсене ҫӑлкуҫсенче, ҫырнӑ ҫӑлкуҫсенче. Сӑмахран, Каган. Анчах та вот ку титулсем, вот вӗсем хир империйӗсенче усӑ курнӑ титулсем. Вӗсем, ну, ятарласа терек титулӗсем теме пултараймастпӑр эпир. Не можем сказать, что это именно вот тюркские титулы. Угу. Малалла. А вот Камас из нимӗнпе каламан. Камас ҫинчен. Ну, Камус вӑл Бал, Бал, Балкан тӑрӑхӗнче А, Буза. А КМСК-ва ҫыхӑну пулать. КМСК-ва? КМСК. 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 Ну, вӑл кумыс, кумыс, кумыс вӑл урӑх сӑмах. Вӑл, вӑл теори пурччӗ, вӑл теори пурччӗ. Анчах та кумыс тата камыс вӗсем, ну, уйӑрмалла вӗсене, сӑмахсене. Тата унта пӗлтерӗшӗ те урӑхлах, урӑхларах пӗлтерӗш. Пӗлетпӗр вӗт эпир кумыс пӗлтерӗшне. Кӑмӑс мӗн вӑл? Ҫук. Квасбек. Ҫук, кумыс вӑл квас, квас, квас мар. Вара, вара. Чӗлхе тӗлӗшӗнчен Европӑри гунсем пӑлхар чӗлхипе калаҫнӑ халӑх тени вӑл шанчӑклӑ мар. Ага, пирӗн, ну, ҫӑлкуҫ, ҫӑлкуҫсем ҫук плане. Анчах та истори тӗлӗшӗнчен ку гипотеза вӑл, ну, ӗненмелле. Мӗншӗн тесессӗн, вот, ну, пӗрремӗшӗнче эпӗ ҫак пропорцине кӑтартрӑм вӗт. Мӗншӗн тесессӗн, вот ҫак гунсем Азири хунсенчен пулса кайнипе Ага, тата ҫакӑ Азири хунсем, енчен те Азири хунсем кӑк терек чӗлхипе калаҫнӑ пулсан, Апла пулсан, ну вӑл мӗнле калас, логикӑллӑ кӑна. Енчен те ҫак Европӑри гунсем пӑлхар чӗлхипе калаҫнӑ. Тата иккӗмӗш ыйту. Просто хотел дополнить того же Приска названы имена сыновей Аттилы, Эллак, Эрнак. Также один из приближенных носит имя Эскам. Типа даже ты кто? Ну, Эскам там сложно, конечно, чтобы назвали человека ты кто. Ну, Это странное имя. Приск услышал, наверное, кто-то Вот. Но спросил, Эрнак кто. вполне может быть тюркское имя, поскольку Эрнак это палец на некоторых тюркских языках. Но с именами, в принципе, все сложно, потому что мы же не знаем значения этих имен. Ҫак ятсене мӗнле калас, палӑртаҫҫӗ ҫӑлкуҫсенче. Анда пӗлтерӗшӗсенче ӑнлантармаҫҫӗ. Вот, вара иккӗмӗш иккӗмӗш ага, самант. Вот эпир постгун тапхӑрӗнчи Европӑн постгун тапхӑрӗнчи карттине карта ҫине пӑхсассӑн терлӗ-терлӗ регионсенче эпир пӑлхарла пӑлхарла калаҫакан ушкӑнсене пӑхатпӑр. Ҫавӑнпа та ыйту енчен те вӗсем, ну, сӑмахран, улттӑмӗш ӗмӗрте унта пурӑнсан, тен, вӗсем унччен те унта пурӑнма пурӑннӑ ӗнтӗ. Вот анчах та пӗтӗмӗшле илсен, Европӑри гунсем вӗсем тӗрлӗ чӗлхесемпе усӑ курнӑ политика пӗрлешӗвӗ. Ҫакна ӑнланмаллах ӗнтӗ. Ун компоненчӗсем хушшинче пӑлхар терекле, аланла тата славянла калаҫнӑ ушкӑнсем. Ага. Славянла. Тата германла паллах ӗнтӗ. Малалла. Улттӑмӗш ӗмӗртен пуҫласа ҫӗнӗ хир империйӗсем гунсем ертсе пынӑ ҫӗрӗсене йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ хир империйӗсем. Ҫапла ӗнтӗ. Ҫав хир империйӗсенче пурӑнакансем хушшинче пӑлхар диалекчӗсемпе калаҫнӑ ушкӑнсем те. Малалла. Вот, сӑмахран, авар каганлӑхӗ. Аварсем, вӗсем пилӗксӗр аллӑмӗш ҫулсенче Европӑна ҫитеҫҫӗ те темиҫе ҫул хушшинче Ҫурҫӗр Кавказра юлаҫҫӗ. 550 ҫиччӗмӗш, 550 саккӑрмӗш ҫулсенче аварсем Византипе дипломати ҫыхӑнӑвӗсене лартаҫҫӗ. 560 виҫҫӗмӗш ҫулта аварсем Дунай тӑрӑхне. 567 ҫулта Карпат тӑвӗсем тӑрӑхне ҫитеҫҫӗ. Вӗсем унта пурӑнакан герман йӑхӗсене, гиппидсене пӑхӑнтараҫҫӗ. Авар каганлӑхне никӗслеҫҫӗ. Ҫапла ӗнтӗ, малалла. 580-мӗш ҫулсенче аварсен хир империйӗ вӑйланать те Ҫурҫӗр Анӑҫ ҫинчен Византийӗн тӗп конкуренчӗ пулса тӑрать. Ҫиччӗмӗш ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнче авар каганлӑхӗ Вӑтам тата Тухӑҫ Европӑри ҫересенче анлӑн сарӑлать. 796 ҫулта Аслӑ Карл патша ҫапла аварсене ҫӗнтерет. 20 ҫул хушши аварсем пӗр йӗр те хӑвармасӑр Европӑн политика карттинчен ҫухалаҫҫӗ. Ага, авалхи, авалхи славян ҫӑлкуҫсенче ҫакна Погибоша Аки Обре, Погибоша Аки, славян ҫӑлкуҫсенче Погибоша Аки Обре теҫҫӗ. Ну, вӑл мӗнле калас, пӗр йӗр те хӑвармасӑр. Тӑххӑрмӗш ӗмӗрте Карпатри аварсенчен ушкӑнсене славянсем ассимиляциленӗ. Малалла. Вот кунта вот Азири хунсемпе Европӑри гунсем хушшинчи ҫыхӑнусем ҫыхӑнусене эпир вот сӳтсе яврӑмӑр ӗнтӗ. Пӗр пеклӗ ыйту вот аварсем ҫинчен. Мӗншӗн тесен эпир Европӑри аварсене кӑна пӗлетпӗр. Ҫук, кӑна мар, кӑна мар. Тата Азири аварсем пур. Жужаньсем. Е жуань-жуаньсем. Вот. Ну, пӗр гипотеза тӑрӑх, ҫакӑ вот кунта пирӗн жужань каганатчӗ пулнӑ. Вӗсене терексем аркатнӑ. Ҫӗнтерсе аркатнӑ. Вара хӑварса юлнӑ ушкӑнсем анӑҫала куҫнӑ та и вара вӗсем Европӑри аварсем пек эпир пӗлетпӗр. Вот, ну вӑл та питӗ кӑткӑс, питӗ кӑткӑс ыйту. Археологи енӗпе, генетика енӗпе тата чӗлхе енӗпе. Мӗншӗн тесессӗн жужаньсем вӗсем монгол чӗлхипе калаҫнӑ халӑх. А мӗн вара мӗнле лару-тӑру авар Европӑри авар чӗлхипеле? Малалла. Ну, авар чӗлхи вӑл авар чӗлхи ҫинчен информаци ҫуккипе пӗрех. Уйрӑмӑн вот малтанхи тапхӑрта. Ага, ҫиччӗмӗш ӗмӗрччен. Эпир ячӗсене кӑна пӗлетпӗр. Вӗсем хушшинче пӑлхар ячӗсем, алан тата гипит. Гипит, герман, герман ячӗсем. Монгол ячӗсем ҫук-тӑр. Кайранхи тапхӑртан хӑш-пӗр авар титулӗсене пӗлетпӗр. Сӑмахран, Тудун тата Тархан. Пӗтӗмӗшле илсен, вӗсем те хир империйӗсен титулӗсем. Анчах та вот ҫав титулӗсене ытти пӑлхарла калаҫакан халӑхсем хушшинче те тупатпӑр эпир. Вот пӑлхарсемпе хазарсем хушшинче, сӑмахран. Малалла. Тепӗр тема вӑл Нацин Миклуш Мулин ҫыравӗ, надпись пек. Мул вӑл клад, клад. Надпись, надпись склада Нацент Миклош. 18-мӗш ӗмӗрте пӗр венгр сали салипе юнашар венгр, венгр, венгр ялӗпе юнашар пӗр мул тупнӑ. Угу. Вот унта темиҫе темиҫе теҫетке ылтӑн курка, ну, чаш, чаш кун пек тата, ага, савӑт. Ага. Хӑш, хӑш перисем ҫинче унта ҫыравсем пур. Вара вӗсенчен пӗри вӑл унта паллӑ мар чӗлхе. Малалла. Вот малалла. Малалла. Ага. Ҫук. Ага. Вот ҫакӑ Нацинт Миклуш Мулин ҫыравӗ эпир ӑна авар, авар чӗлхене упракан чи пӗлтерӗшлӗ ҫӑлкуҫ тесе шутлатпӑр. Ку ҫырав вӑл грек саспаллисемпе ҫырнӑ тӑхӑр сӑмах. Интерпретаци тӗрлӗрен. Анчах та пӗтӗмӗшле илсен, ну, чӗлхеҫӗсем Нацин Миклуш ҫыравӗ терек пӑлхар диалекчӗ ҫырни ҫинчен килӗшеҫҫӗ. Малалла. Вот ҫакӑ ҫырав. Вот сӑмахран ҫакӑ сӑмах вӑл бойла. Бойла. Ҫук, бойла вӑл, ну, вӑл паллӑ терек титулӗ. Сӑмахран, авалхи терексен вот руна палӑкӗсенче унта бойла вӑл ага тӗл пулакан сӑмах. Атӑлҫи пӑлхарсен те ҫак титул пурччӗ, пулнӑ. Пулнӑ. Сӑмахран, ҫак вырӑс ҫӑлкуҫӗсем тӑрӑх Атӑлҫи пӑлхарсен Быля титулӗ пур. Быля, Быля. Ҫак бойла вӑл Быля варианчӗ пек. Малалла. Тата Хазар каганлӑхӗ. Вот Хазар ҫиччӗмӗш, вуннӑмӗш ӗмӗрсенче хазарсен патшалӑхне Ҫурҫӗр Кавказри тата Хура тинӗс тӑрӑхӗнчи сӗресем кӗнӗ. Ага. Хазар каганлӑхӗн ертсе пыракан йӑхӗ Терек каганлӑхӗсемпе тата вӗсене ертсе пыракан йӑхӗпе, ашшӗн йӑхӗпе ҫыхӑннӑ пулнӑ. Хазар каганлӑхӗнче тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑхсем пурӑннӑ. Ҫав шутра, ҫав шутра пӑлхарла калаҫакан терек ушкӑнӗсем. Вот эпир хазар чӗлхинчен каллех темиҫе титул, титулсем, титулсене пӗлетпӗр. Вот сӑмахран ҫакӑ Тудунус, Тудунос, аварсен те ҫакӑ титулӗ. Ага. Чӑваш топониминче вӑл тӑрӑм, тӑрӑм. Турунова сӑмахран вырӑсла. Вара вот сӑмахран пер Хазар хули пур. Кермене, Хазар кермене. Вырӑсла вӑл, авалхи вырӑсла вӑл Белая Вежа. А, вара ҫакӑ Хазар ялӗ, ячӗ вӑл Шаркел. Вот чӑвашла белый мӗнле-ха вӑл? Шурӑ. Вот, а пӑлхарла вӑл шарӑ. Шарӑ. Ҫук, вӑл, ҫук, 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 вӑл Подонье. Вара кил, кил, чӑваш, чӑвашла кил. Вот Шаркел вӑл мӗнле калать? Белый дом пек. А вот лайӑх ыйту пулнӑ. А с Беловежской это как кущи связаны? Ну, белые вежи разные могут быть. Это не обязательно одна должна быть белая вежа. А по-белорусски что значит вежа? Ну, это то же самое какой-то вот. То ли крепость, башня, скорее всего. Ну, скорее по башне это. Круглые башни. Да. Алла. Вара вот питӗ уйрӑм ыйту, вӑл Дон Кубань тӑрӑхӗнчи руна ҫырулӑхӗ. Доно-кубанская руническая письменность. Эпир ӑна тата восточноевропейская руническая письменность е хазарская руническая письменность тетпӗр. Вот ку мӗн вӑл руны евӗрлӗ саспаллисемпе ҫырнӑ ҫыравсем. Ку ҫыравсене авар тата хазар каганлӑхӗсене кӗнӗ ҫӗрӗсенче тупаҫҫӗ. Авар, авар. Ҫурҫӗр Кавказ, Европӑри хирсен тӑрӑхӗ тата Атӑл Урал тӑрӑхӗ. Чи чи глаз, анлӑ, чи популярлӑ гипотеза тӑрӑх ку алфавитпа пӑлхар диалекчӗсене ҫырса хунӑ. Пӑлхар диалекчӗсене ҫырса хунӑ. Пӑл, пӑл, пӑлхар чӗлхине ҫырнӑ вӗсем. Угу. Юлашки ҫулсенче вара ҫак гипотезӑна нумай ятлаҫҫӗ, критиклеҫҫӗ. Вот те ыйту ҫак ҫыравсене хӑварнӑ халӑх терек мар чӗлхепе калаҫма пултарайман-и? Вопрос. Народ, который оставил эти надписи, не мог ли он разговаривать на тюркском языке? Терек мар, терек мар. Не на тюркском. Угу. Вот пер гипотеза тӑрӑх вӗсем алан чӗлхипе калаҫнӑ. Терек мар чӗлхипе. Вара малалла. Вот юлашкинчен чӑн пӑлхарсем. Собственно, булгар. Мӗншӗн тесессӗн вот пӑлхар сӑмахӗ икӗ пӗлтерӗшӗ пур. Пер пӗлтерӗшӗ вӑл вӑл мӗнле калас, историллӗ. Пӑлхарсем историллӗ халӑх. Е темиҫе е темиҫе пер-перинпе ҫывӑх тӑракан халӑхсем. Угу. Вот вӑтам, вӑтам ӗмӗрсенчи ҫӑлкуҫсенче пӑлхарсене палӑртаҫҫӗ унта. Вот, вот вӗсем исторические, исторические булгары. Вӗсем Кавказра, Дунай тӑрӑхӗнче, Атӑл тӑрӑхӗнче пурӑннӑ. Тепӗр ыйту вара вӑл, мӗнле калас, пӑлхарсем вӑл лингвистика терминӗ пек. Вот камсем вӗсем пӑлхарсем чӗлхе енӗпе? Терек ҫемйин пӑлхар ушкӑнне кӗрекен диалекчӗсемпе калаҫакансем. Говорящие на этих. Вот ҫак лингвистика, лингвистика енӗпе пӑлхарсем вӑл чӑн пӑлхарсем тата пӑлхарла калаҫакан гунсем, аварсем, хазарсем те ытти ушкӑнсем. И тата пӑлхарла калаҫакан ытти ушкӑнсем. Угу. Малалла. Вот халӗ эпир пӑлхарсем ҫак историллӗ халӑх халӑха сӳтсе явасшӑн. Угу. Вот ҫак патшалӑх вӑл Аслӑ Пӑлхар, Великая Болгария. Вот ултҫӗр вӑтӑрмӗш ҫулсенче Кубрат хан Ҫурҫӗр Кавказра, Кубань шывӗ тӑрӑхӗнче тата Хура тинӗс тӑрӑхӗнчи хирсенче пӑлхар ейӗсене пӗрлештерет. Малалла. Ултҫӗр аллӑмӗш ҫула яхӑн Кубрат вилнӗ хыҫҫӑн. Патшалӑхӗ арканать, сӑрланса каять ӗнтӗ. Кубратӑн ывӑлӗсем Европӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ пайӗсене куҫаҫҫӗ. Вот, кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ вырӑнсем. Ну, пире икӗ ушкӑн уйрӑмӑн кӑсӑклантараҫҫӗ. Малалла. Ҫук, икӗ мар, виҫӗ. Виҫӗ ушкӑн. Пӗрремӗш ушкӑн вӑл Кавказри пӑлхарсем. Вӗсенчен, ну, ним те йӗр те хӑварман. Анчах та Ҫурҫӗр Кавказ чӗлхисенче темиҫе теҫетке пӑлхар диалекчӗсенчен илнӗ сӑмахсем пур. Малалла. Вара иккӗмӗш ушкӑн вӑл Дунайҫи пӑлхарсем. Вот пӑлхар чӗлхинчен темиҫе ҫӗр сӑмах венгр чӗлхине кӗнӗ. Вот сӑмахран ҫурта венгр чӗлхипе вӑл дертя. Ҫамрӑк венгрла вӑл дермек. Ҫум вӑл ҫак ҫумламалла курӑк, ҫум курӑк. Вӑл дем. И сӑмахран мӑйӑр венгрла вӑл модеоро. Тата пӑлхар чӗлхинченех кӑнтӑр славян чӗлхисене темиҫе теҫетке сӑмах кӗнӗ. Пуринчен малтан болгар тата чиркӳ славян чӗлхисене. Ну вот, сӑмахран, тата ҫав чиркӳ славян чӗлхинчен темиҫе сӑмах вырӑс чӗлхине кӗнӗ ӗнтӗ. Вот, сӑмахран, книга, ковчег, творог, коврига, вот это хоругвь, сӑмахран, те и ты, те ыттисем. А, вот пӑлхар сӑмахӗсем венгр тата славян чӗлхисене пӗрремӗш пинҫулӑхӑн вӗҫӗнче лекнӗ. Ку тапхӑрта Дунай шывӗ тӑрӑхне пӑлхарла калаҫакан ушкӑнсем ертсе пынӑ. Ку тапхӑрта Дунай шывӗ тӑрӑхне пӑлхарла калаҫакан ушкӑнсем ертсе пынӑ. Ертсе пынӑ. Вот ҫак Дунай тӑрӑхне куҫнӑ пӑлхарсем. Атӑл Пӑлхартан куҫнӑ пӑлхарсем. Атӑл Пӑлхар, Аслӑ Пӑлхартан. Вӗсем пӗрремӗш Болгар патшалӑхне никӗсленӗ. Болгарская. Ага, Дунайско-Болгарская. Малалла. Вот ҫак Дунайҫи пӑлхарсен палӑкӗ пур. Ага. Ну, вырӑсла эпир ӑна именник булгарских ханов тетпӗр. Ҫак пӑлхар хунисен ячӗсен пуххи эп ӑна ят патӑм. Вӑл славянла ҫырнӑ палӑкӑн фрагменчӗ. Вӑл пӗтӗмӗшле илсен вӑл славян, славянла ҫырнӑ. Анчах та вот ҫак фрагмент, фрагментра хӑш-пӗр сӑмахсем вӑл вӗсем паллӑ мар чӗлхинче. Вот ҫакӑ именник дунайских ханов ҫухалнӑ Дунайҫи пӑлхар текстӗнчен илнӗ фрагмент тесе шутланать. Дунайзи пӑлхар текстӗнчен илнӗ фрагмент. Ҫухалнӑ текстчен фрагменчӗ. Ага, Тунайзи пӑлхарла, ҫапла ӗнтӗ. Вот малалла. Ну вот унта, сӑмахран, хисеп ячӗсем пур, числительные. Вот, сӑмахран, вечем эпир ӑна виҫҫӗмӗш чӑваш сӑмахӗпе танлаштаратпӑр. Ну вот ку вӑл ҫырса хуни е арабла рисала. Ку вӑл палӑк питӗ паллӑ. Вӑл Тухӑҫ Европӑн вуннӑмӗш ӗмӗрӗнчи историне ҫутатакан питӗ пӗлтерӗшлӗ ҫӑлкуҫ. Для этот памятник, это источник, который очень хорошо освещает историю Восточной Европы X века. Унӑн авторӗ вӑл араб дипломачӗ Ибн Фадлан. Ибн Фадлан. Вӑл Атӑлҫи Пӑлхара 922-мӗш ҫулта кайса килнӗ. Ҫав вӑхӑтра Атӑлҫи пӑлхарсем хазарсене пӑхӑннӑ. Пӑлхарсен патши Алмуш Ага. Хазарсенчен уйрӑлса каясшӑн пулнӑ. Ҫавӑнпа та араб халифӗнчен пулӑшу ыйтнӑ. Хӑй енчен патшалӑхне ислам тӗнне кӗртме шут тытнӑ. Алмушпа унӑн таврашӗ ислам тӗне кӗнӗ. Анчах та Атӑлҫи пӑлхарсен нумайӑшӗ тӗне кӗмен юлнӑ-тӑр. Вот Ибн Фадлан ҫак ҫулҫӳрев ҫинчен ҫак ҫырса хуни хӑварнӑ. Дневник пек. Дневник пек. Угу. Малалла. А, вара вун виҫҫӗмӗш ӗмӗрте Атӑлҫи Пӑлхар вӑл саланса каять, арканать. 1223-мӗш ҫулта пӑлхарсем монголсем тапӑнса килнине сирсе яраҫҫӗ малтанах. Анчах та 1232-мӗш ҫулта ҫук, ага, монголсем каллех килеҫҫӗ. Вырӑс, авалхи вырӑс ҫӑлкуҫӗсем тӑрӑх приидоша татарове и зимоваши, не дошедшие великого города булгарского. Вара 1236 ҫулта монголсем каллех тапӑнаҫҫӗ те Пӑлхара ҫапса аркатаҫҫӗ. Ага. Аркату питӗ вӑйлӑччӗ. Каллех авалхи вырӑс ҫӑлкуҫӗсемпе ҫӑлкуҫӗсем тӑрӑх приидоша от восточной страны в булгарскую землю безбожние Татарии и взяша славный великий город булгарский, и избиша оружием от старца и до юного, и до сущего младенца, и взяша товары множество, а город их пожгоша огнем, и всю землю их попляниша. Вот малалла. Вот ку вӑл вунтӑваттӑмӗш ӗмӗр ӗнтӗ. Ҫук, вӑл вунтӑваттӑмӗш ӗмӗрте. Вот, вот, вот вунтӑваттӑмӗш ӗмӗрте эпир ҫак эпитафийӗсене тупатпӑр. Ага, Атӑлҫи Пӑлхар, Пӑлхар эпитафийӗсем. Вот сӑмахсене танлаштарма пултаратпӑр эпир. Ҫакӑ Атӑлҫи Пӑлхар, чӑваш тата ахаль терек. Ну, общетюрск, стандартная тюркская. Ку вӑл кӑк, кӑк форми пек, как праправ, авалхи форма. А ку вӑл тутар, тутар форми. Угу. Вот, сӑмахран, чӑваш сӑмахӗ ҫӗр хисеп ячӗ пек. Ну, ҫӗр, ҫӗр. Пӑлхар, пӑлхар чӗлхипе вӑл джур. Тутарла вара вӑл йыз. Сакӑр. Чӑваш, чӑвашла. Пӑлхарла секир. Тутарла сигиз. Чӑвашла уйӑх. Пӑлхарла айх. Тутарла ай. Нимде х кунта пулман, пулман, ага, юлман. Почему ю? А, джюр. А, это про первое слово. Там пишется вав, вав пишется. Ну, так, может быть, и джур. Я же говорю, что джур. По-булгарски джур. Я же это и говорю. Мы, я, главное, что здесь з, з, а там р. А, тогда сӑмахран чӑваш сӑмахӗ вилчӗ, вӑл вилчӗ. А, пӑлхарла велчи, тутарла ӳлти. А, вара чӑваш, чӑвашла эпир ку тетпӗр, ку. Пӑлхарла кё, ытти терек чӗлхи ҫинче ку сӑмах, кун пек сӑмах пач та ҫук. Бу, бу, но ку мар, ку мар. Урӑх, урӑх, урӑх тымар. Вот малалла. Вот юлашки, юлашки ҫулсенче эпир коллегӑсемпе тӗрлӗ-тӗрлӗ вырӑнсене каятпӑр тата документаци тӑватпӑр. Вот унта пирӗн высокоточная документация, 3D, 3D фото, фотографирование. Вара 3D модельсене тӑватпӑр. Вот, сӑмахран, ку пӑлхарсен палӑкӗ. Вӑл Шупашкарта упранать ман шутпа. Эпӗ малалла. Ну и чи юлашки самант. Вун, вун виҫҫӗмӗш, вун тӑваттӑмӗш ӗмӗрсенчи трагикӑллӑ пулӑмсенче Атӑлҫи пӑлхарсен ҫуррине яхӑн вӗлернӗ. Около половины всех булгар было убито. Ага. Ку пулӑмсен хушшинче монголсем тапӑнни кӑна мар. И вот среди всех этих событий трагических это не только нападение монголов, Тата вырӑссемпе нумай вӑрҫнӑ. конфликты с русскими. Мгм. Тата ылтӑн Урдара унта граждан граждан вӑрҫиччӗ. А также гражданская война в Золотой Орде. Тата вунтӑваттӑмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче Тимур Тамерлан тапӑнать. Пит хӑрушӑ пулӑмсем. Хӑтӑлса юлнӑ пӑлхарсем хӑйсен чӗлхисене пӑрахаҫҫӗ те пӑрахаҫҫӗ. Ҫук, хӑйсен чӗлхи, чӗлхи, ҫук, чӗлхине, чӗлхине пӑрахаҫҫӗ, хӑйсен чӗлхине пӑрахаҫҫӗ. Ытти терек чӗлхипе Атӑлҫи Кыпчакла калаҫа пуҫлаҫҫӗ. Кыпчак, кыпчак чӗлхипе. И вӗсем тутар халӑхӗн йышне кӗреҫҫӗ. Ҫак вот Атӑлҫи пӑлхарсен пайӗ. Ыттисем вара вӑрман тӑрӑхне ҫурҫӗр-анӑҫ еннелле куҫаҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн никӗсӗ пулса тӑраҫҫӗ. Вот, все. Пулчӗ, тавтапуҫ, ыйту пур пулсассӑн. Парӑр, парсамӑр. Тархасшӑн. Чуваш ячӗ вара кунтан пулать? Ку юлашки событири? Чӑваш ячӗ, ну чӑваш ячӗн. ҫӑлкуҫӗ вӗсем питӗ, питӗ кӑткӑс ыйту. Но, но унччен эпир хамӑра чӑваш темен пуль. Ҫакӑ юлашки событинчен ҫапла, юлашки пулӑмсенчен. Ну, вун, вун, вун тӑваттӑмӗш, вун пиллӗкмӗш ӗмӗрсенче пулӗ. А тата иккӗмӗш ыйту. Мӗншӗн нумай ҫырнӑ памятниксем ҫук? Кашни Эсӗ каланӑ, ҫырнӑ памятник нумай ҫук нихӑҫан та. Мӗншӗн ку? Ну, традици пулман. Вот пер, пер сӑлтав традици пулманни. Вот сӑмахран ҫак авар, авар чӗлхине, тунайзи пӑлхар чӗлхине грек, грек саспаллисемпе ҫырса хунӑ вӗт. Анчах та вӗсем грексем, грексем кӳршӗсен чӗлхисене ҫырса хунӑ. И, ну, мӗнле калас, пайӑррӑн, вот кӑштык, кӑшт, кӑштак, кӑштык кӑна ҫак традици вӑл кенӗ. Анчах та вӑл анлӑ марччӗ. Ман ыйту пур. Вот тутар ученӑйсем пӑлхар историне хӑйсем патнелле туртаҫҫӗ, чӑвашсем пирӗн патнелле туртаҫҫӗ. Ӑҫта тӗрӗслӗх? Сирӗн шутпа, комментарий. Мана, мана вилереҫҫӗ вӗсем. И так кашни, кашни хут скандалы кунта килсен. Ну, вӑл мӗнле калас? Ҫакӑ унта терлӗ-терлӗ терлӗ-терлӗ мӗнле калас? Плоскость терлӗ. Ага. Вот сӑмахран генетика, генетика енӗпе эпир пурте вырӑнти халӑхсем. Ҫакӑ, ага, аборигенсем. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑ куҫакан терек ушкӑнсем ну, вӗсене ассимиляциленӗ, ассимиляциленӗ вырӑнти халӑхсем. Вырӑнти халӑхсем терек чӗлхине илнӗ те генетика вара вырӑнти. Генетика вырӑнти. Генетика вырӑнти. Вара анчах та чӗлхе енӗпе, чӗлхе енӗпе чӑваш чӗлхи вӑл пӑлхар, пӑлхар, пӑлхар ушкӑнне кӗрекен пӗртен-пӗр чӗрӗ чӗлхе. Вот ҫак, ну, Хусанта, Хусанта мӗнле калас, Хусанти ҫакӑ гипотеза, ҫавӑ Атӑлҫи Пӑлхарта икӗ тӗрлӗ чӗлхе пурри ҫинчен. Ну, вӑл ултав, тӳррӗн каласассӑн. Пек. Вот, ну, ҫак просто археол, археологсем мана каланӑ тӑрӑх, ҫак кӑпчакла калаҫакан ушкӑнсем Атӑлҫи Пӑлхара, ну, тен, вун иккӗмӗш 12-мӗш ӗмӗрте, ӗмӗрте кӗнӗ. Анчах та унччен ним те хыпчаксем унта пулман. Вырӑсла калав йывӑр без письменных вот источников, как производилось управление всеми этими каганатами в течение там столетий? То есть как, как это происходило? Каким образом? Вӑл каллех вӑл питӗ кӑткӑс ыйту. Хам та хурав пӗлесшӗн эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн сӑлтав тӗрлӗрен пулма пултарать ӗнтӗ. Ну вот сӑмахран, вот ҫакӑ поверхности, на которых пишут, хӑш-пӗрисем упранаҫҫӗ, теприсем упранмаҫҫӗ. Берестяные грамоты. Но вӗсем ведь ӑнсӑртран упранаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн унта ҫак условисем уйрӑмӑн, уйрӑм условисем. Ҫак условисем ҫук пулсассӑн, ҫак питӗ пысӑк культурӑн пайӗ вӑл, ну, упранмасть просто. Вот, ну, ман шутпа унта тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗрлӗ сӑлтав. Вот пӗрремӗш ҫакӑ традиция вӑл, ну, ограниченная была. То есть, безусловно, для того, чтобы управлять государством, нужна какая-то какой-то форме письменность. Сложно вообще без нее, но, по-видимому, она была узко распространена. Ну, мӗншӗн тесессӗн, вот сӑмахран эпӗ юлашки, юлашки ҫулсенче эпӗ, эпӗ кӑнтӑр Ҫӗпӗрти рунӑ палӑксене тӗпчетӗп. Терек, терексен. Кӑнтӑр, кӑнтӑр. Вот темиҫе, темиҫе эрне каялла эпӗ Туваран таврӑнтӑм. Эпӗ вот Тува, унта, ну, пысӑк центр мар вӑл. Пысӑк центр пек вӑл курӑнмасть. Анчах та унта ҫӗр те ытла, ҫӗр те ытла палӑк. Вӗсем пысӑк-пысӑк тата илемлӗ палӑксем. Ну, вӑл, ну, явно должно зависеть в том числе от сохранности поверхности, на которой принято писать. Вдруг они хотели писать на дереве, например. Тогда уже все это просто не сохраняется. Угу. А все-таки этимология слова «булгар». Может быть, корень «булга» смешивать? Ну, вӑл, меглас, элекрен сӳтсе явнӑ этимология. Давно обсуждается этимология. Эпӗ пӗлместӗп. Я не знаю. Тӗрлӗ-тӗрлӗ гипотеза пур. Есть много гипотез. Сӑмахран, пӗр гипотеза тӑрӑх булгар тата башкорт вӑл пӗр сӑмах. Например, согласно одной теории, Мӗншӗн тесе башкорт, башкорт. башкорт, слово башкорт и булгар это вообще одно слово. Мӗншӗн тесессӗн чӑвашла л, а ахаль терекле, кыпчакла ш. В тюркских языках, ну, в кыпчакских, она становится ш. Булгар, башкор. Т, а Т вӑл авалхи, мӗнле калас, нумайлӑх аффиксӗ. Т это древний аффикс, обозначающий множественное число. Унта питӗ-питӗ нумай паллӑ мар самантсем. Очень много непонятных моментов. Вот сӑмахран, пӑлхарсем тата Кавказри балкарсем. Вӑл, вӑл та Булгары и кавказские питӗ кӑткӑс ыйту. Балкарсем, балкарсем. Питӗ вот, эпир вуланӑ тӑрӑх, ну, многие, многие, наверное, да, вот просто воспринимают это как что-то само собой разумеющееся, что там балкарцы, здесь булгары, одно слово. А вӑл кӑткӑс ыйту, мӗншӗн тесессӗн унта ведь, ну, хӑйӗн тытӑмӗ, этнонимсен тытӑмӗ Кавказра. Ну, собственная система. Эпир ҫак чӗлхесене пӗлместпӗр те. А чӗлхесене пӗлме пуҫласан, унта, ну, просто, когда мы начинаем погружаться в новый регион с огромным количеством языков, там выясняется, что к нам может много не сводиться. Там, этот балкар, малкар, там вариант и так далее. И дальше там он может вообще в другую сторону уходить. Так что здесь я просто это мень шанчӑклӑ ҫирӗплетесшӗн мар эпӗ. То есть я не хочу никаких подтверждений давать. Мгм. Могу добавить коротко? Вот вообще этимология, этноним, я думаю, что уже было сказано, это этимология этнонимов, это нам совсем другая вещь, другая вещь, чем этимология обычных слов. Когда я говорю стол, это значит, там есть слово и значение. А когда там произношение поменяется, все равно это мы знаем, что это стол, это был, и это слово просто изменился. Но у этнонимов там значения нету, в принципе. Если мы не в других источниках найдем, что их именовали точно из-за этого в это время и в этом языке. Это просто всегда в этнонимов, у топонимов там значения нет. Отсутствует половина Данных, данных. Которые нам, вот, нам нужны как исторические. Я здесь могу только добавить, что вот мы сейчас с коллегами делаем проект, и я там по нему должен в соавторстве написать книгу об этнонимике Поволжья. И, значит, я просто видел на Ютубе, как мой соавтор выступал, и он говорит так: ну, мы с Савельевым должны написать книгу, но я понимаю, что мы ни в чем не войдем, не сойдемся. Поэтому просто половину книги напишет он, а потом половину книги напишу я. Потому что вместе мы ничего не напишем. А это просто предмет такой, что по этнонимике, ну, можно сказать все, что угодно, надежно ничего не будет. Просто действительно форма есть, а значения нету. Соответственно, уже в половину меньше надежности получается. Ну, то есть, как бы можно много найти слов, похожих на слово чуваш в разных языках. Но мы же не знаем значение этого слова, значит, мы можем привязывать все, что угодно. Поэтому, значит, ну, полкниги можно писать только о значении слова чуваш. Вопрос. Сейчас мы наблюдаем, как в Чебоксарах, например, чуваши город Казань называют Казань, а не Хузан. И говорят, например, эпир Казане каятпӑр, Казаньтен килтӗмӗр. Николай Иванович Егоров говорит, что в русский язык, например, на слова чебоксары, чуваши попали из татарского языка. А может ли быть такое, что чуваши, увидев, что их называют татары и русские чувашами, соответственно, и город называют Чебоксары, они приняли вот это уже от татар и от русских потом? А я просто не понимаю, как Чебоксары могут быть татарским. Ну, чабак это татарское слово, как мелкая рыба. А Чебоксар-то почему? Сар что значит по-татарски? Николай Иванович так считает. А? Это типа татарское название. Но в том-то и дело, что юманзар это с деревьями употребляется. А с рыбой употребляется разве такая вещь? Не употребляется. Чебоксар это финно-угорское название, я так понимаю. Ну, я как бы, я сейчас как раз занимаюсь топонимикой Чувашии, если чё. Когда будет... Так, по очереди, ребят. Я сейчас занимаюсь топонимикой Чувашии. Я думаю, что Шубашкар это марийское название, а Чебоксар, я думаю, это просто гибридное. Чебак тюркское, а сар опять же марийское. Но я думаю, что разные слова просто, Чебоксар и Шубашкар.